Di ureuëng kaya na keumampuan untuk neusumbang watée nyan, na keumampuan ureuëng kaya untuk geusumbang watée nyan untuk geubloe beudé keu peujuangan keumeurdekaan Aceh watée nyan, syedara meutuwah. Jadi hana alasan sagai uroe nyoe DPR Aceh ngon SKPA Aceh untuk jijak peubateue program andalan. Untuk jijak peubateue program andalan Bapak Irwandi Yusuf, syedara, khusus nyan jeuet keu bola-bola panas para pejabat-pejabat di bumoe Aceh. Nyang ban syedara meutuwah, meunyoe Rizal Ramli kheun, Aceh ada dana otsus tapi ditolak oleh pejabat-pejabat. Aceh masih miskin, masih banyak pengangguran, masih banyak jalan-jalan yang tidak siap. Masih banyak jalan-jalan, masih banyak jalan-jalan yang menuju tempat ladang-ladang petani yang hancur. Jadi syedara, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, salawat dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, syedara meutuwah nyang na ban sigom Aceh, bansa Aceh nyang meutuwah, bansa keuneubah, para anbiya, peue nyang taneuk peugah dalam video live nyoe adalah saboh peukara nyang barô, barô atau barosa diteubiet bak rubrik Serambi Indonesia, yaitu JKA Aceh ka dimensohkan. Khusus jih JKA jipeugah keu ureuëng kaya. Syedara meutuwah, bansa Aceh nyang lôn peumulia, JKA nyan adalah saboh beuntuk program Bapak Irwandi Yusuf dari thon 2010 sampoe thon 2022 ka jipeubateue lé DPR dan pemerintah Aceh. Dalam hai nyoe DPR jituding pemerintah Aceh. Teutapi beuneuteupeu lé droeneuh syedara meutuwah, bahwa dalam hai nyoe pemerintah Aceh dan DPR adalah saban-saban jiteupeue, jicoret nyan mandum JKA Aceh. Jadi syedara meutuwah, takeumbali lom keu pokok jipeugah, diceue JKA nyoe keu ureuëng kaya Aceh, syedara meutuwah. Jadi lôn neupeugah bak droeneuh syedara meutuwah, lôn neupeugah bak droeneuh, peue pasai DPRA dan pemerintah Aceh beungéh jih keu ureuëng kaya Aceh? Peue pasai syedara meutuwah? Na JKA syedara meutuwah nyan adalah kareuna Aceh na otsus. Otsus nyan adalah jeuet takheun pampasan atau péng minyeuk nyang ka jicok minyeuk Aceh seulama 30 thon leubeh barô jibi lé pemerintah nyan otsus syedara meutuwah. Nyan péng otsus seubanyak 100 triliun. Dan beuneuteupeu lé droeneuh syedara meutuwah bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada. Aceh tieb-tieb thon meurumpok 16 T APBA tieb-tieb thon plus otsus syedara meutuwah 16 T. Dalam péng 16 T nyan disinan, ék mungken syedara meutuwah han seb keu pokir DPRA. Ék mungken dalam péng 16 T nyan han seb keu péng makan, péng jadub udeb pemerintah Aceh, SKPA nyang na di bumoe Aceh. Teuntée kon han mungken syedara meutuwah, teutapi program pemerintah Aceh dan program DPR han jeuet leubeh keu rakyat Aceh. Tapi jipeugét patok sagai, diklaim péng nyan adalah dipeubateue daripada ureuëng kaya Aceh, syedara meutuwah. Bacut lôn neupeugah syedara meutuwah, Aceh pernah tapeuberontak keupada neugara Republik Indonesia watée nyan syedara meutuwah. Dan beuneuteupeu lé droeneuh syedara meutuwah, meulalu thon 1998 syedara meutuwah, peumbeurontakan ka udeb keulayi watée nyan syedara meutuwah. Dan beuneuteupeu lé droeneuh, mandum bansa Aceh nyang na di bumoe Aceh watée nyan adalah teumasok peujuang Aceh syedara meutuwah. Nyang ban, teuma nyang teuh nyang kon peujuang adalah takoh laju watée nyan jipeugah cuak syedara meutuwah. Cuak nyang kon peujuang. Teuma ureuëng kaya, ureuëng gasien, ureuëng papa, ureuëng mandum ureuëng watée nyan seulaén daripada cuak adalah peujuang Aceh syedara meutuwah. Nyang ban. Di ureuëng kaya na keumampuan untuk neusumbang watée nyan, na keumampuan ureuëng kaya untuk geusumbang watée nyan untuk geubloe beudé keu peujuangan keumeurdekaan Aceh watée nyan syedara meutuwah. Jadi hana alasan sagai uroe nyoe DPR Aceh ngon SKPA Aceh untuk jijak peubateue program andalan. Untuk jijak peubateue program andalan Bapak Irwandi Yusuf syedara meutuwah. Peue pasai awaknyan jak peubateue? Peue beungéh keu Bapak Iwandi Yusuf? Nyan saboh program nyang cukup manfaat, nyang na membedakan antara geutanyoe deungon provinsi-provinsi laén, syedara meutuwah. Oh, masalah hana transparansi BPJS Kesehatan deungon DPRA, nyan nyang dipeugét, program nyan nyang dipersoalkan, syedara meutuwah, kon dijak peubateue ata nyang ka gét, kon dijak peureuloh ata nyang ka gét, syedara meutuwah. Sementara ata laén hana dipeugét lom, syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah lôn peugah, kon dijak peureuloh ata nyang ka gét, sementara ata laén gohlom dipeugét, bahkan le program-program laén nyang ka anco, le that dikorupsi di bumoe Aceh, syedara meutuwah. Keupeue jijak peureuloh ata nyang ka gét? Waalaikumsalam, Tiga Lagot uroe nyoe na. Ureuëng kaya nyan peujuang Aceh, syedara meutuwah. Nyan ban, gobnyan geupeujuang ngon harta, deungon geu-share, deungon geusumbang mandum barang-barang, mandum puna keumampuan keu peujuangan Aceh watée nyan. Jadi, syedara meutuwah, hana alasan sagai DPR Aceh dan peumeurintah Aceh untuk jak peubateue nyan, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah, keupeue teuh otsus nyan meunyoe tieb thon tapuwoe keudeh u Jawa? Nyan ban tieb thon silfa tapuwoe keudeh u Jawa, nyang tajok keu rakyat hanjeuet. Nyan ban, syedara meutuwah. Jadi, nyang keu nyan sagai nyang lôn peugah dalam video siaran langsung nyan, ata nyang ka gét jipeureuloh, sementara ata laén gohlom dibangon lé pemerintahan Aceh dan DPR Aceh, syedara meutuwah. Nyang cukup sayang lom teujadi manipulasi publik di sinoe lôn kalon. Saling mentolak ansur, jubir Partai Aceh jipeugah buet nyan dipeubateue lé SKPA, sementara bak koran tapeubaca JKA nyan dipeubateue adalah untuk dipeuseb keu pokir dewan, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah. Sementara anggaran Aceh tieb-tieb thon 16 triliun mantong gohlom seb keu awaknyan, syedara meutuwah. Jadi, syedara meutuwah, bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada, jadi bansa Aceh ka jiteuoh. Bansa Aceh jinoe ka carông, syedara meutuwah. Bahkan bansa Aceh jinoe sangat merindukan peumimpin lagée Bapak Riwandi Yusuf, syedara meutuwah, nyang peunoh deungon ide-ide brilian, syedara meutuwah. Walau pih na jinoe kadang-kadang masyarakat Aceh, na jinoe kadang-kadang bansa Aceh hana geusadar droe geuh bahwa nyang ka geumeuubat pre, nyang ka ureuëng chik geumeuubat pre, nyang ka inong aneuëk geuh jijak meuubat pre, jijak operasi pre, nyan adalah saboh program nyang cukup berharga daripada Bapak Riwandi Yusuf, syedara meutuwah. Broe jih, syedara meutuwah, na inong teumumé, na inong teumumé, syedara meutuwah, ramé bak rumoh sakét, hana ôn 8 juta atau hana ôn 10 juta, hana sé, syedara meutuwah. Tapi deungon na JKA mandum nyan até. Piôh. Ada pulsa, Pak? Pulsa, tunggu di luar itu orang jualan ya, baru sampai. Jadi, syedara meutuwah, meunan lôn peugah manfaat JKA, syedara meutuwah. Bék neukalon sagai neujak peugah peubateue JKA nyan keu ureuëng kaya, syedara meutuwah. Nyan ban. Beureupeue lé droe ureuëng kaya teumasok ureuëng-ureuëng peujuangan cit di Aceh, syedara meutuwah. Sidroe ureuëng mantong, syedara meutuwah, nyang jitem iem dalam peujuangan Aceh nyan teumasok ureuëng nyan peujuang, syedara meutuwah. Tapeujuang le that macam, syedara meutuwah. Na ureuëng gampông nyang han ék geusumbang sapeue. Nyang han ék geusumbang sapeue watée nyan, syedara meutuwah. Cuma gobnyan jeuet keu peunonton nyang budiman, jeuet keu ureuëng nyang iem mantong, syedara meutuwah. Hana geupeugét droe geuh keucuak watée nyan, syedara meutuwah. Gobnyan teumasok ureuëng-ureuëng dalam peujuangan, syedara meutuwah. Jadi jinoe bék na bangka damé lagée nyoe, seolah-olah ureuëng kaya di Aceh nyan hana yum lé, bék tapap ma teumeunan, syedara meutuwah. Nyan ban. Karena ureuëng kaya nyan teumasok ureuëng-ureuëng nyang na rôh peujuangan cit di bumoe Aceh, syedara meutuwah. Nyan ban. Alheuh abéh peujuangan, maka jiteubietlah geutanyoe otsus, dana otsus. Deungon dana otsus nyan lah geuolah lé Bapak Riwandi Yusuf watée nyan bak 2010, alheuh tsunami, syedara meutuwah. Geuolah péng otsus nyan untuk geupeugét saboh program JKA dan diadopsi JKA nyan lé peumeurintah Indonesia, yaitu dipeugét saboh program BPJS, syedara meutuwah. Jadi jinoe bangka na nyoe kadang jih bacut ka tapap ma ka tapeubateue ata nyang ka gét, ata hana gét laén hana tapeugét, syedara meutuwah. Nyan ban péng tieb thon tapuwoe keudeh u Jawa peuet té, peue tapap leumo nyan, syedara meutuwah. Ata nyang ka na, ata nyang ka gét bék tapeureuloh, ata nyang gohlom na tapeuna. Nyan ban nyang na carông peugah-peugah prank-prank nyoe, prank-prank jih sagai ngon masyarakat. Peugah investor nyoe, investor jih, pat investor lam luweue. Lam luweue investor. Nyan ban, syedara meutuwah. Bék ata nyang ka gét tapeureuloh, ata nyang hana gét tapeugét, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah. Meunyoe na bacut-bacut keujanggalan antara BPJS Kesehatan dengan pemerintah Aceh atau dengan DPRA, maka nyan nyang tapeubeutôi, syedara meutuwah, kon tapeureuloh mandum-mandum, syedara meutuwah. Nyan bacut peumasukan dari lôn, syedara meutuwah. Kareuna peue tapeugah lagée nyan, syedara meutuwah, tieb thon Aceh na anggaran 16 T. Nyan ban, syedara meutuwah. Ék mungken nyan anggaran BO, syedara meutuwah, neuyak koh untuk neuyak cok keu pokir atau keu peue, keu peue laén, syedara meutuwah. Nyan ban, syedara meutuwah. Jadi, seumoga peue nyang ka jipeugah bak beurita nyang ka u likot nyan hana teujadi, syedara meutuwah. Hana teujadi. Tapi akan teujadi, maka lôn mohon keupada DPR Aceh dan keupada pemerintah Aceh mandum bansigom SKPA supaya nyan mandum neupeubateue, syedara meutuwah. Kareuna hana gét, syedara meutuwah, hana gét, syedara meutuwah. Nyan sangat beumanfaat keu rakyat. Nyan ban, syedara meutuwah. Jadi, béklah seuakan-akan ureuëng droeneuh jak pandang na ureuëng na péng bacut ka hana layak. Mandum-mandum layak bansa Aceh jipakek nyan JKA, syedara meutuwah. Mandum-mandum layak. Kareuna méuh nyang dicok diyue pruet bumoe Aceh, minyeuk nyang dicok, gah nyang dicok diyue pruet bumoe Aceh nyan adalah bansa Aceh. Tapi pemerintah dibi keupada geutanyoe deungon beuntuk otsus, syedara meutuwah. Jadi, nyan sagai nyang lôn duek peugah nibak uroe nyang beubahgia nyoe, supaya geutanyoe mandum bansa Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota, supaya geutanyoe bansa Aceh, bacut droe-droe mandum Bapak DPRA, droe-droe mandum Bapak-bapak Kadis, droe-droe mandum SKPA nyang na di bumoe Aceh harus neuseumiké sigoe teuk untuk neupeureuloh program JKA nyan, kareuna nyan program sangat beumanfaat keu bansa Aceh. Sigoe teuk lôn peusan, bék sagai neujak peubeda-bedakan kasta sinoe di bumoe Aceh, kareuna hampir 80% mandum masyarakat Aceh adalah watée nyan peujuang, syedara meutuwah, teumasok ureuëng nyang iem, ureuëng nyang duek keudroe, nyan mandum adalah peujuang, syedara meutuwah. Keucuali ureuëng nyan adalah sidroe cuak nyang jeuet keu spion, nyang jeuet keu spies, mata-mata serdadu watée nyan, syedara meutuwah. Jadi geutanyoe jinoe ka damé, seuharus jih beu le lom neupeugét program-program nyang menguntungkan keu masyarakat Aceh, syedara meutuwah, tanpa neukalon, tanpa harus neupeubandeng-bandengkan ureuëng kaya, ureuëng gasien, syedara meutuwah. Jinoe kan jak peubandeng-bandengkan, jak peugadôh nyan atra keu ureuëng kaya, syedara meutuwah. Tapi keudroe bupeunoh umpang, syedara meutuwah, jeuet. Nyan ban, syedara meutuwah. Jadi, óh noe mantong, secara langsung uroe nyoe, supaya geutanyoe saban-saban tapaham bahwa mandum ureuëng nyang duek di bumoe Aceh adalah nyan, watée nyan adalah peujuang, syedara meutuwah. Jadi beurhak mandum bansa Aceh, bansigom Aceh jipakek JKA nyan, syedara meutuwah, tanpa harus na neulabel ngon label nyoe, neulabel ngon label jih lé ureuëng droe untuk neupeubateue atau untuk neupeumensoh JKA nyan, syedara meutuwah. Jadi syedara meutuwah, ata nyang gohlom na neupeuna, ata nyang gohlom gét neupeugét, ata nyang ka gét bék neureuloh. Meunan lah ibarat lôn peugah bak bapak-bapak dewan nyang mulia sebagai parlemen di sinoe di bumoe Aceh, syedara meutuwah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka jeuet syedara meutuwah, tameurumpok lom bak kali laén. Jadi, peue mantong permohonan nyang lôn sampaikan lagée nyang ka jipeugah bak koran dua uroe nyang ka u likot, JKA jineuk peubateue deungon alasan JKA nyan dinikmati lé ureuëng kaya. Nyan seumoga bék jadeh, syedara meutuwah. Sigoe treuk lôn ulang lom, syedara meutuwah, bahwa ureuëng kaya, baik ureuëng gasien, baik ureuëng papa nyang na di Aceh, lam masa peujuangan u likot nyan adalah ureuëng peujuang, syedara meutuwah. Jadi beurhak mandum ureuëng nyan untuk geunikmati dana otsus nyoe, syedara meutuwah. Kon mantong ureuëng droe mantong sinoe di provinsi, kon ureuëng droe mantong bak gantoe gubernur, kon ureuëng droe mantong bak gantoe DPR nyang jeuet nikmati otsus nyan, syedara meutuwah. Jinoe takalon, syedara meutuwah, tok otsus nyan jeuet keu bola-bola panas para pejabat-pejabat di bumoe Aceh. Nyan ban, syedara meutuwah, meunyoe Rizal Ramli kheun, Aceh ada dana otsus tapi ditulep oleh pejabat-pejabat. Aceh masih miskin, masih banyak pengangguran, masih banyak jalan-jalan yang tidak siap. Masih banyak jalan-jalan, masih banyak jalan-jalan yang menuju tempat ladang-ladang petani yang hancur. Jadi syedara meutuwah, óh noe mantong, seumoga Ureuëng Aceh bék neukeulompok-kelompokkan, jeuet keu ureuëng kaya, jeuet keu ureuëng nyoe, jeuet keu ureuëng jéh, sehingga deungon seunang droeneuh neujak peubateue JKA nyan. Sementara dalam perjuangan, mandum ureuëng Aceh adalah jipeurjuang, mandum ureuëng Aceh adalah jipeurjuang, mandum ureuëng Aceh adalah teumasuk ureuëng-ureuëng nyang berjuang keu perjuangan Aceh. Teumasuk salah ureuëng nyang tem iem mantong nyan pih teumasuk peujuang syedara meutuwah. Jadi mandum bansa Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota berhak untuk memiliki, berhak untuk geunikmati, berhak untuk geupajoh, berhak untuk mendapat kesempatan dalam otsus nyoe syedara meutuwah. Kon ureuëng-ureuëng droeneuh mantong sinan jeuet tieb-tieb thon gantoe mobil dinas, padahai mobil dinas awai cukup jai. Lagée baroesa Dinas Pendidikan Aceh pih gantoe mobil dinas, ureuëng droeneuh gantoe rumoh barô, gubernur gantoe teumpat duek, gantoe bek truk barô. Kon lembaga vertikal sagai nyang jeuet nikmati hibah-hibah sinoe di bumoe Aceh, lagée Polda, Kodam, dan Kejari, Kejati. Kon nyan mantong sagai peunduduek Aceh, syedara meutuwah. Ureuëng mandum-mandum nyang na di bumoe Aceh adalah bansa Aceh, dan mandum-mandum ureuëng nyan adalah berhak untuk geunikmati dana otsus, berhak untuk geunikmati JKA program nyang cukup bermanfaat sinoe di bumoe Aceh. Sekian mantong sigoe treuk lôn tutôp. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.